Pensé que el amor era un refugio invisible. Un secreto que podía esconder bajo las sábanas de mi habitación en Sevilla. Hasta que mi padre, en la quietud de la noche, rebuscó en mis cajones y encontró las cartas de Sergio. Aquellas palabras que yo había guardado como tesoros, te quiero más que al sol de Andalucía, se convirtieron en veneno para él. Y juró que me salvaría de mí mismo, aunque eso significara romperme en pedazos. Esa noche, mientras yo soñaba con besos robados en el Alcázar, él planeaba mi exilio. Porque en su mundo, amar a un hombre era un pecado que se cura con látigos de silencio y cadenas de vergüenza. Me llamo Juan. Y en Sevilla, donde el Guadalquivir fluye como un río de recuerdos traicioneros, crecí creyendo que el amor era algo que se negocia en voz baja. Tenía 23 años cuando todo se derrumbó. Pero mi vida ya era un tapiz de grietas invisibles. Mi padre, Manuel, era un hombre de las antiguas costumbres andaluzas, herrero de oficio, con manos callosas que forjaban hierro pero no sabían moldear el corazón de su único hijo. Viudo desde que mi madre se fue con una pulmonía traicionera cuando yo tenía 10. Él me crió solo. O eso decía. Aunque su amor era más un deber que una llama. ¿Eres hombre, Juanito? Y los hombres no lloran ni se desvían del camino recto. Repetía mientras me obligaba a ir a misa en la catedral, donde el incienso me ahogaba y las miradas de los feligreses me escrutaban como si supieran que algo en mí no encajaba. Vivíamos en Triana, el barrio de los flamencos y los secretos, en un piso estrecho sobre la calle Betis, donde el río susurraba promesas de libertad que yo no me atrevía a escuchar. Mi padre trabajaba de sol a sol en la forja. Y yo estudiaba arquitectura en la universidad, soñando con diseñar puentes que conectaran mundos imposibles. Pero mi verdadero puente era Sergio, un chico de 24 años que conocí en una noche de feria en abril, cuando el aroma de las casetas de rebujitos se mezclaba con el sudor de cuerpos bailando sevillanas. Él era de Macarena, con ojos verdes como los azulejos del Real Alcázar y una risa que cortaba el aire como un cante hondo. Sergio estudiaba Bellas Artes. Pintaba murales que hablaban de amores prohibidos en las paredes ocultas de la ciudad. Y en él encontré no solo un amante, sino un espejo donde verme entero por primera vez. Nuestra relación era un baile clandestino, besos en los callejones detrás de la Plaza de España, manos entrelazadas bajo las mesas de los bares de la Alameda. Noches robadas en su pequeño estudio donde el olor a óleo se fundía con el de nuestra piel. Algún día, Juan, caminaremos de la mano por el arenal sin que nadie nos mire mal, me decía él, mientras yo asentía. Pero en el fondo sabía que Sevilla, con su sol abrasador y su devoción católica, no perdonaba fácilmente a los que amaban fuera de las normas. Mi padre ignoraba todo, o eso creía yo. Él me veía como su heredero perfecto, callado, trabajador, con una novia inventada en mis mentiras piadosas. Encuentra una chica decente, hijo, como tu madre. Me presionaba en las cenas, donde el gazpacho frío no enfriaba el nudo en mi garganta. Yo sonreía, tragaba el pan seco y pensaba en Sergio, en cómo su cuerpo se amoldaba al mío como las curvas del Guadalquivir al puente de Isabel II. Pero las grietas se ensancharan poco a poco. Empecé a notar las miradas de mi padre, más largas de lo normal, cuando llegaba tarde a casa oliendo a tabaco y a promesas. Una vez, en la sobremesa dominical, me preguntó por qué no traía amigos a cenar. ¿Tienes esa edad, Juan, para tener camaradas de verdad? No solo libros y sueños. Su voz era un martillo sobre el yunque.
Y yo sentí el hierro calentándose en mi pecho. Le mentí. Como siempre, estoy ocupado con los exámenes. Padre. Pero esa noche. Solo en mi habitación. Escribí una carta a Sergio que nunca envié. A veces siento que soy un puente a medio construir. Sostenido por cables invisibles que un día se romperán. La guardé en el cajón de la mesita. Junto a las otras. Reliquias de un amor que me mantenía vivo en una ciudad que me asfixiaba. La universidad era mi escape parcial. Allí. En las aulas de la Facultad de Bellas Artes, compartida con Sergio por casualidad divina. Podía ser yo mismo. O al menos una versión diluida. Mis profesores alababan mis diseños, planos de edificios que se entrelazaban como amantes. Inspirados en las bóvedas del Alcázar. Pero Sergio era mi musa real. Nos veíamos en la cafetería de la Plaza de América. Fingiendo ser solo compañeros de estudio. Aunque nuestras rodillas se rozaban bajo la mesa y el roce era una chispa. Mírate. Juan. Eres como un azulejo de Triana, bello pero frágil si te golpean mal. Me bromeaba él. Y yo reía. Ignorando el peso de las miradas ajenas. En Sevilla. Ser gay no era solo un secreto, era una guerra silenciosa contra la hipocresía de una ciudad que celebraba el amor en sus fiestas pero lo condenaba en sus confesionarios. Mi padre. En cambio. Era el guardián de esa hipocresía. Hijo de un gitano que luchó en la guerra civil. Manuel había aprendido a endurecerse como el acero que forjaba. El mundo es cruel. Juan. Y solo los fuertes sobreviven. Me decía mientras afilaba cuchillos en la cocina. Y yo me preguntaba si él se refería a los suyos o a los míos. Nunca hablábamos de mi madre, su ausencia era un fantasma que rondaba el piso. En las fotos desvaídas del salón donde ella sonreía con un abanico en la mano. Yo la imaginaba como una mujer libre. De esas que bailaban en las ferias sin importarle las lenguas. Pero mi padre la había convertido en un santo laico. Un ejemplo de sumisión. Ella te quería recto. ¿Hijo? Repetía. Y cada vez que lo oía, sentía un vacío en el estómago. Como si mi orientación fuera una traición a su tumba. Las tensiones crecían como la marea del río en invierno. Una tarde. Después de una clase. Sergio me llevó a su estudio en el barrio de Santa Cruz. Un laberinto de callejuelas donde los jazmines trepaban por las paredes blancas. Allí. Entre lienzos a medio pintar. Nos amamos con la urgencia de quien sabe que el tiempo es un ladrón. Quédate esta noche. Me suplicó él. Pero yo negué con la cabeza. Mi padre espera la cena, si llego tarde. ¿Sospechará? Él suspiró. Trazando con el dedo el contorno de mi hombro. Juan. No puedes vivir así para siempre. Sevilla es grande. Pero no tanto como para escondernos eternamente. Sus palabras eran un bálsamo y una herida, me hacían soñar con una vida abierta. Pero el miedo me anclaba a Triana. A ese piso donde el olor a metal caliente era el único aroma constante. Poco a poco. El peso de la doble vida me consumía. En la universidad. Mis diseños empezaron a fallar, líneas torcidas. Como si mi mano supiera que mi alma estaba partida. Mis compañeros notaban mi distracción, una chica llamada Carmen. Con rizos como las olas del Atlántico. Me preguntó un día, ¿todo bien? ¿Juan? Pareces un fantasma de la Giralda. Le sonreí. Mintiendo de nuevo, solo el estrés. Pero por dentro. El estrés era un río desbordado.
arrastrando secretos que amenazaban con inundar todo. Sergio lo veía, en nuestras citas fugaces. Me abrazaba más fuerte. Como si pudiera soldar mis fracturas con su calor. Hablemos con tu padre. Juan. Es hora. Yo negaba. Aterrorizado por la imagen de Manuel blandiendo su martillo como un juicio final. Y entonces llegó la gota que colmó el vaso. No con un estruendo, sino con el silencio de una noche de insomnio. Era un viernes de finales de mayo. Cuando el aire de Sevilla se espesa con el preludio del verano. Había estado con Sergio en el parque de María Luisa. Besándonos bajo los pabellones mudéjares. Ajenos al mundo. Regresé tarde. Exhausto. Y me derrumbé en la cama sin desvestirme. Mientras dormía. Soñando con un futuro donde podíamos pasear por la feria sin máscaras. Mi padre entró en mi habitación. No sé qué lo impulsó, quizá un presentimiento. Quizá el eco de sus propios demonios. Pero abrió el cajón de la mesita y encontró las cartas. Las leyó bajo la luz mortecina de la farola callejera que se filtraba por la persiana. Y en ese momento, el hombre que yo conocía murió. En su lugar surgió un verdugo. Planeando mi salvación a su manera brutal. Desperté al amanecer con el sol tiñendo de oro las tejas de Triana. Pero el aire en el piso era denso. Como antes de una tormenta. Mi padre estaba en la cocina. Con una taza de café negro humeante en la mano. Pero sus ojos eran pozos vacíos. Siéntate. Juan. Dijo con voz que no admitía réplica. Y deslizó sobre la mesa una de las cartas. La más íntima. Donde Sergio describía cómo mi cuerpo era su lienzo favorito. El papel crujió como una confesión rota. Y el mundo se detuvo. Sentí el calor subiendo por mi cuello. No de vergüenza. Sino de una rabia sorda que había estado fermentando años. ¿Cuánto tiempo? ¿Hijo? ¿Cuánto tiempo has mentido en esta casa? Su voz era un trueno contenido. Y yo. Paralizado. Balbuceé excusas que sonaban huecas incluso para mí. No hubo gritos esa mañana, mi padre era un hombre de acciones. No de palabras vanas. Me miró fijamente. Como si buscara en mis ojos el rastro de la mujer que nunca fui. Y dijo, esto no es Sevilla. Juan. Esto no es España. Esto es una aberración que tu madre no aprobaría. Cada palabra era un clavo en mi piel. Recordándome que en su mundo, el amor masculino era un desvío del camino al cielo. Un pecado que se expiaba con flagelación moral. Intenté explicarme. Tartamudeando sobre sentimientos que no elegí. Sobre cómo Sergio me hacía sentir vivo en una ciudad que me sofocaba con su devoción hipócrita. Pero él levantó la mano. Silenciándome. He tomado una decisión. Mañana te vas a Córdoba. Con tu tío Ramón. Él te enderezará. Te pondrá en el camino recto. Allí no hay universidades ni tentaciones, solo trabajo duro y oración. El exilio. La palabra resonó en mi cabeza como el eco de las campanas de la Magdalena. Córdoba. A 2 horas en tren. Pero a un abismo de distancia de Sergio. De mis sueños. De mí mismo. Mi tío Ramón era un cura retirado. Un hombre de misa diaria y rosarios interminables. Que veía el mundo en blanco y negro. Para tu bien. Juan. Volverás cambiado. ¿O no volverás? Añadió mi padre. Y en su voz no había ira.
Solo una tristeza pétrea. Como si él mismo estuviera enterrando a su hijo. Me levanté de la mesa. Las piernas temblando. Y salí al balcón que daba al río. El Guadalquivir fluía indiferente, llevando hojas secas hacia el Atlántico. Y por primera vez deseé ser como ellas, libre. Sin raíces que me ataran a un hombre que me amaba a su manera torcida. Llamé a Sergio esa tarde. Desde una cabina en la plaza del Altozano, donde los vendedores de castañas asadas gritaban sus ofertas como si el mundo no se estuviera desmoronando. Mi padre lo sabe todo. Le dije. La voz quebrada por el nudo en la garganta. Él maldijo en voz baja. Un juramento andaluz que sonaba a lamento flamenco. Y prometió, te espero. Juan. No te rindas. Sevilla sin ti es solo un caserío vacío. Pero sus palabras eran ecos en un pozo, yo ya sentía el peso de la mochila que prepararía esa noche. Llena de ropa y silencios. Mi padre no me dirigió la palabra durante la cena, comimos callados. El tintineo de los cubiertos como disparos en la quietud. Yo masticaba el arroz con conejo, saboreando la amargura de lo que dejaba atrás, las noches con Sergio. Los diseños inconclusos. La ilusión de una vida propia. La noche cayó sobre Triana como un manto pesado. Y yo yacía en la cama. Los ojos fijos en el techo agrietado. Pensaba en mi madre. En cómo habría reaccionado ella, quizá con un abrazo. Quizá con lágrimas que lavaran el miedo. Pero ella no estaba. Y en su ausencia, mi padre había erigido un altar a la rigidez. Al amanecer, el tren a Córdoba me esperaba en la estación de Santa Justa. Un monstruo de hierro que devoraría mi juventud. Subí al vagón con el corazón en los talones. Mirando por la ventana como Sevilla se alejaba, la Giralda erguida como un dedo acusador. El río serpenteando indiferente. En Córdoba, el calor era seco, abrasador. Y mi tío Ramón me recibió con un sermón sobre la gracia divina. Instalándome en una habitación austera donde el crucifijo en la pared parecía vigilar mis sueños. Los días en Córdoba se convirtieron en un purgatorio lento. Mi tío me ponía a trabajar en su huerto, cavando la tierra roja bajo un sol que castigaba como un látigo. El sudor limpia el alma. Sobrino, decía. Y yo asentía. Las manos ampolladas recordándome que el cuerpo podía doblegarse. Pero no el espíritu. Las noches eran peores, oraciones forzadas en la mezquita catedral, donde el eco de los salmos me ahogaba. Y cartas a Sergio que enviaba a escondidas, llenas de anhelos y rabia. Echo de menos tu risa en las calles empedradas. Tu mano en la mía bajo las naranjas. Él respondía con promesas, vuelve. Juan. Estoy pintando un mural para nosotros en el barrio del poblado de Triana. Pero cada carta era un riesgo, mi tío revisaba mi correo. Y yo aprendí a esconderlas bajo las baldosas sueltas del suelo. El aislamiento me carcomía. Soñaba con Sevilla, el bullicio de la feria. El aroma de las torrijas en Semana Santa. El calor de Sergio contra mi pecho. En Córdoba, todo era piedra y silencio, las mujeres veladas en negro. Los hombres de mirada dura que me escrutaban como si olieran la diferencia en mi piel. Intenté resistir. Dibujando planos en secreto, puentes imposibles que cruzaban desde Córdoba a Triana. Con arcos que se besaban en el centro. Pero la soledad era un veneno lento, empezaba a dudar de mí mismo. A preguntarme si mi padre tenía razón. Si este amor era una enfermedad que el tiempo y la oración curarían. Una noche,
Después de una confesión forzada donde balbuceé pecados inventados. Me miré en el espejo rajado y vi a un extraño, ojos hundidos. Hombros caídos. Un Juan que se desvanecía como humo en el viento cordobés. Sergio me llamaba a una cabina cercana. Su voz un hilo frágil a través de la línea. Aguanta. Amor. Tu padre me buscó, intentó intimidarme. Dijo que era una mala influencia. El shock me dejó mudo, mi padre. Cruzando el río para amenazar al hombre que amaba. Le dije que te quiero. Juan. Y que no me callaría. Aquellas palabras fueron un bálsamo ardiente. Reavivando la chispa que Córdoba intentaba apagar. Pero también avivaron el miedo. ¿Qué haría mi padre ahora? ¿Me retendría aquí para siempre? ¿Como un rehén de su propia culpa? Empecé a planear mi huida. Contando los duros ahorrados de mis trabajos esporádicos. Soñando con un tren de regreso que no fuera de derrota. Un mes después del exilio. El turning point llegó como un mazazo inesperado. Mi tío Ramón. En uno de sus interrogatorios vespertinos. Encontró una de mis cartas escondidas, la más cruda. Donde describía el sabor de los labios de Sergio como vino de Jerez. Su rostro se contorsionó en una máscara de horror bíblico. Esto es el diablo en tu sangre. Juan. Tu padre me advirtió. Pero no imaginé. Llamó a Manuel esa misma noche. Y al amanecer. Mi padre apareció en la puerta de la casa cordobesa. Polvoriento del viaje. Con ojos rojos de insomnio y rabia. Te lo dije. Hijo. Esto no es amor, es una plaga que te corroe. Me arrastró al salón. Donde el aire olía a incienso y a traición. Y allí. Frente al crucifijo que mi tío sostenía como un escudo. Me obligó a arrodillarme. Renuncia a él. Juan. Di que fue un error. Un desliz de la juventud. Y volveremos a casa como hombres. El momento se estiró como una eternidad. Sentí el suelo frío bajo mis rodillas. El peso de sus miradas como cadenas. Y algo en mí se rompió, no con un grito, sino con un silencio ensordecedor. Las lágrimas rodaron por mis mejillas. Calientes como el sol de Andalucía. Y en ese llanto no había súplica. Solo una verdad que había guardado como un fuego subterráneo. No. Vale. No es un error. Sergio es mi vida. ¿Y si eso es una plaga? Entonces que me consuma entera. Las palabras salieron roncas. Como un cante por soleá. Y vi el shock en su rostro, la mandíbula apretada. Los puños cerrados que no llegaron a golpear. Mi tío balbuceó oraciones. Pero yo me puse de pie. Temblando. Y recogí mi mochila del rincón. Me voy. No a Sevilla. No contigo. Pero me voy. Salí de la casa sin mirar atrás. El sol de mediodía cegándome como un juicio divino. Caminé por las calles de Córdoba. El corazón latiendo al ritmo de un flamenco furioso. Y tomé el primer tren de vuelta, no a Triana, sino a una Sevilla que ya no reconocía como mía. En el vagón. Solo con mis pensamientos. El dolor se transformó en un entumecimiento helado, había tocado fondo. Y el fondo era un vacío donde las mentiras ya no cabían. Llamé a Sergio desde la estación de Santa Justa. Mi voz un susurro roto, estoy de vuelta. Pero todo ha cambiado. Él llegó corriendo. Su silueta recortada contra la giralda. Y me abrazó allí mismo.
En público. Indiferente a las miradas. Por primera vez. No me aparté, dejé que el mundo nos viera. Dos hombres fundidos en un río de lágrimas y promesas. El regreso a Sevilla no fue un triunfo, sino un campo minado de emociones crudas. Me instalé en el estudio de Sergio. Un caos de pinceles y lienzos donde el desorden era libertad. Pero las noches traían pesadillas, el rostro de mi padre. Su voz como un eco en las alcantarillas del barrio. Has elegido el pecado. Juan. No vuelvas. No intenté contactarlo, el corte era quirúrgico. Una amputación que dolía pero salvaba. Sergio me cuidaba con ternura feroz, cocinaba paella en una cocina diminuta. Me llevaba a caminar por el arenal al atardecer, donde el río reflejaba las luces como estrellas caídas. Míranos. Juan. Somos un puente nuevo. Decía. Y poco a poco. Sus palabras tejían hilos en mi alma hecha jirones. Sin embargo, la herida supuraba. En la universidad. Los rumores corrían como el viento de Levante, el hijo del herrero de Triana es uno de esos. Mis profesores me miraban con piedad disfrazada de neutralidad. Y un compañero. Un tipo machista de Nervión. Me escupió un maricón en el pasillo. No respondí, el silencio era mi nueva arma. Afilada como el acero de mi padre. Pero por dentro. La rabia bullía, ¿por qué tener que justificar un amor que era tan natural como el Guadalquivir fluyendo? Sergio me animaba a pintar. A canalizar el caos en arte. Juntos creamos un mural en una pared abandonada del barrio de San Bernardo, dos figuras entrelazadas bajo la luna sevillana. Con colores que sangraban pasión y dolor. Esto es nosotros. Murmuró él al terminar. Y por primera vez. Sentí que el mundo podía ser testigo sin destruirnos. Mi padre. En la distancia. Pagaba el precio de su rigidez. Sergio me contó que Manuel había enfermado, un ataque al corazón en la forja. Quizá provocado por la culpa que lo carcomía. No fui a visitarlo, no por rencor, sino porque el reencuentro habría sido otro exilio. En cambio, escribí una carta que nunca envié, padre. El amor no se forja con martillos, sino con manos abiertas. Ojalá algún día lo entiendas. La quemé en el balcón de Sergio, viendo las cenizas danzar como espíritus liberados. Poco a poco. La curación llegó en formas inesperadas, amigos de la universidad que se acercaron. Una comunidad LGBT en el local de la Alameda que nos acogió con abrazos y vinos generosos. Sevilla. Esa madre severa. Empezó a mostrar su rostro amable, en las noches de jazz en el Pum Pum. En los paseos por el Alcázar donde nos besábamos sin prisa. Pero la verdadera catarsis vino en el clímax de una noche de tormenta. Cuando el levante azotaba las ventanas y el trueno retumbaba como un tambor flamenco. Sergio y yo discutimos, no por celos, sino por el peso de mi silencio residual. Habla. Juan. Deja de cargar solo esta mierda. Gritó él. Y yo. Con el corazón en la garganta. ¿Lo hice? Le conté todo, el terror de las cartas. El frío de Córdoba. La fractura con mi padre que me dejaba cojeando emocionalmente. Te quiero. Pero tengo miedo de que esto nos rompa a nosotros también. Confesé. Y él me abrazó. Susurrando, no romperá nada. Somos más fuertes que el río. En ese abrazo. Rechacé por fin el sacrificio que había hecho por años, la máscara. El silencio. La sumisión.
No fue un grito al cielo, fue un suspiro profundo. El sonido de una puerta cerrándose para siempre. Los meses siguientes fueron un renacer lento. Encontré trabajo en un estudio de arquitectura en el centro, diseñando espacios inclusivos, plazas con bancos para parejas de todo tipo, puentes peatonales que invitaban al cruce sin barreras. Sergio expuso su mural en una galería de la calle Feria. Y la prensa local lo llamó un himno al amor sevillano prohibido. Mi padre, recuperado físicamente, me envió una carta a través de un vecino: hijo, el hierro se dobla antes de romperse. Si vuelves, hablaremos como hombres. No respondí de inmediato, dejé que las palabras reposaran como vino en barrica. Al final, lo visité en Triana. No para reconciliarme ciegamente, sino para cerrar el círculo. Sentados en el balcón, con el Guadalquivir testigo, le dije: padre, no soy el hijo que soñaste, pero soy el que soy. Acéptame o no, pero vivo mi verdad. Él lloró, por primera vez en años, y murmuró: perdóname, Juanito. El miedo me cegó. No fue un final de película, fue real. Con abrazos torpes y silencios que decían más que palabras. Hoy, un año después, Sergio y yo caminamos de la mano por el puente de Triana. El sol poniéndose en un cielo de fuego andaluz. Sevilla nos ha cambiado. Pero no nos ha vencido, somos parte de su pulso. Dos latidos en el corazón de una ciudad que aprende a amar sin juicios. Mi padre viene a cenar los domingos, trayendo torrijas y preguntas tímidas sobre ese chico tuyo. No todo está curado, las cicatrices duelen en las noches de lluvia. Pero vivo correcto. Sin máscaras. Y en las quietudes. Me pregunto, ¿qué pasa cuando el secreto ya no es cadena, sino ala? La respuesta fluye como el río: libertad. Simple y eterna.